Hello beautiful people, rimchaksoa sakantikon. Aro mingsa na·songna uiatna sikenga. On·tisa ma·siatna sika manide inatna sikenga mo. Da·ororo news agangiparangko anga inatna sikenga, mane fake news aganemna an·ching a·gilsakni kobolko ong·siatenga mo. An·ching Garo YouTuber-rang bang·batan news agana daktokenga mo. Bang·batani channel-o news agana daktokenga. Uni gimin ong·sibilengjok mo. Badiako news chong·mot, badia fake, uarangko ma·sina man·piljengjok. News agangipa mancha channel dingtang donga mo. News agangiparangna dingtangmancha somoiko on·bo. Mainanoba an·ching YouTube kulina sike, kuliaina man·ana sike, an·ching aska biska upload ka·chasipna gita man·ja. A·gilsakni kobolkode an·ching name knana gita nanga. Mainanoba an·ching a·gilsakni kobolko an·ching pringo knana gita man·a, aro sajachiniko knana gita man·a, attamniko knana gita man·a mo. Uni gimin an·ching ia news agangiparangna chance on·bo mo, aro somoiko on·bo. Mainanoba an·ching mainanoba a·gilsakni mai ong·enga, mai ong·jaenga uarangko an·ching kakket ong·e knana gita man·gen. Uni gimin news agangiparangna an·ching somoiko on·bo. Iakosan anga na·songna mol·molatna sikenga. Mainaba news agangiparangde forest kea donga mo, forest kea dal·dalgiparangsa news agana gita man·a. An·ching chonchongipa manderang pangnaba news agana gita man·ja. Aro kraja, aro agana gita man·telja. Mainanoba an·ching channel dal·ana sike, kulina man·ana sike, an·ching a·gilsakni nanga nangjarangko, kobolrangko an·ching YouTube channel-o ra·nape aganani ong·ja, bingbing bingbing aganani ong·ja mo. Saobarangde na·songni aganarangko bebe ra·gen. Saobarangde bebe ra·ja, ue ma·sigiparangde bebe ra·ja, indiba ma·sigijagiparangde an·ching ong·gija news agangiparangni aganako knaen bebe ra·en so·so jing·jing ong·enga, indake dakana, indake ka·na ine agantokenga mo. Uni gimin ka·sara angni ripengrang, na·songna mol·molatenga, news agangiparangna chance on·bo mainanoba. An·chingde YouTube channel kulinade man·aia ue beben mo. An·ching dingtang content-rangko tarina gita man·a, viral video-rangko ba an·ching noksom nokil ba an·ching songo maiaba majaba ong·giparangko video upload ka·na sikenchim ong·ode an·ching uarangkoba upload ka·na gita man·a. Ba vegetable maiaba dakgiparang maniani badia maiba dakarangko an·ching report ka·na gitade man·a. Ba tarina gita man·a mo. Indibani an·ching news-kode an·ching agana gita man·ja, a·gilsakni kobolkode mo. Banoba accident ong·ana maiba dakana uarangkode aganbo, indibani an·ching news-o agangiparangko ra·emna aro uko den·chemcheme den·gimin an·ching video tarina gita nangja mo. Uni gimin na·songna mol·molatenga anga ka·satae. An·ching YouTube channel kuligiparangna mo, mitela. Aro ia mingsa YouTube channel kuliahaon an·ching chononin mo, chonmitingode an·ching members nanga, member nanga. Member nangmitingo an·ching saksa sakba chirime dakchakbo maiba dakbo ine agana, ue beben ong·a. Indibani angade dakchaka, dakchaknaba gong·a, aro namnika an·changba an·chang gipinni dakchakanisa dal·anga mo. Gipinni chonchongipa channel-rangni dakchakanichisa dal·ako man·a, chuako man·a mo channel-de. Mainanoba bisongni dakchakanichisa an·chingde an·chingni channel-de dal·dona gita man·a, growth ong·na gita man·a. Mainanoba an·ching channel dal·dalgiparang YouTuber-rang, an·ching YouTuber-rang, da·o an·ching YouTuber-rang mainana dal·dalgipa channel-rangde on·tisaba chonchongipa channel-rangode nimekja dakaiaha mo. Mainanoba bisongba an·ching gita ong·na sikpae kulienga, mainanoba an·ching channel chonmitingode an·chingkode bisongba dal·ataha mo. Mainanoba bisongni dal·atanichisa an·chingde channel dal·na gita man·a, growth ong·na gita man·a. Indiba da·ode automatic an·chingona channel dal·dalgiparangode subscriber-de re·baia mo. Gimikan dakchake re·baia dal·dalgipa channel-rangde. Indiba chonchongipa channel-rangde re·ange dakchakgipa dongja da·nang mo. Uni gimin an·ching dal·dalgiparangba chonchongiparangkoba nina gita nanga, aro chonchongiparangba dal·dalgiparangko nina gita nanga, support ka·grikna nanga, unosa an·chingde dakchakgrikna gita man·a mo. Mainanoba an·ching da·ororo YouTuber dal·dalgiparangde on·tisaba nimekja bisongni comment-kode. Chonchongipa channel-rangkode on·tisaba nimekja mo. Uarang maina agana, hesh, nimin, he, Dites an nimin agana kahen. He, Dites an channel chonkuenga, inerang agangiparang donga. Indibani bisongan channel chongipa ong·genchim ong·oba an·chingna support ka·sikenga. An·chingni video-ko visit ka·enga, an·chingni video-ko nienga. Mainanoba comment ka·enga, share ka·enga, like ka·enga. Mo bisongni channel chongipachisa an·ching dal·na gita man·a. An·ching chongipa channel-chisa dal·na gita man·a. Dal·gipa channel-de pangna, dal·gipa ska skade dakchakgrikja mo pangnaba. Uni gimin an·ching chonchongipa channel-koba dakchakbo, support ka·bo. Uni gimin anga nangnikenga mo aganatna mol·molna sika. Mainaba angni channel-o saksa mande comment ka·a mo. Dal·dalgipa channel-rangde comment-kon nija nimin aganenga mo. Comment nibebija ue mitamde comment nija seng·a dakaiaha, dal·anghaode chuanghaode an·chingode ki·tapaia. Uandaken MLA-rangba andaken ong·aijok. Vote-nade an·ching mande nanga mo. Vote-nade mande sala jedakeba a·ding, a·kong, dake chibol dakarangkoba re·pileba kana korarangkoba nangaia. Indiba jensalo vote cheaha unode an·chingko MLA-ba nikja. Andaken chacha ong·a, indakengon an·ching YouTuber-rangba andaken chacha ong·a. Mainaba chonchongiparangode ja·manode nija nangmiting somoide nangamo. Uni gimin sakantiko mitela, gimikkon chona dal·a nigija, an·ching support ka·grikna gita nanga YouTube channel-ode mo, mitela sakantikon.